70 милуан сомӕй фылдӕр бадомдтой Цӕгат Ирыстоны тӕрхондоны пъырыстыфтӕ. Уыцы хцайы бӕрц у нӕ республикӕйы алыгъуызон куыстуӕтты хӕстӕ сӕ кусджыты цур. Ӕппӕты фылдӕр пъырыстыфты хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ хӕстӕ дары акционерон ӕхсӕнад «Иристон стекло». Куыстуаты хӕс 12 милуан сомӕй фылдӕр сси. Электрон тыхдӕттӕн организаци «Осетия Энергосети»-йы хӕс та 16 милуанӕй фылдӕр у. Тӕрхондоны пъырыстыфты ныхӕстӕм гӕсгӕ куысты мыздты хӕстӕм, куыд алименттӕ фидыны хъуыддагмӕ, афтӕ уӕлдай фылдӕр ӕргом здӕхт цӕуы. Фӕллой кӕныны бартӕ хъахъхъӕнынмӕ дӕр кӕсы прокуратурӕ. Ӕхцайы бацагуырд у нӕ куысты ахсджиагдӕр фарстатӕй иу. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, 11 мӕймӕ нӕ управлени уыд 2043 ӕххӕстгӕнинаг хъуыддаджы, 69 милуан сомӕй фылдӕр. Ацы нымӕцӕй ӕхгӕд ӕрцыдысты 1909 ӕххӕстгӕнинаг хъуыддаджы, 45 милуан сомӕй фылдӕр пырстыфтӕ мызд бацагуырдтой ӕмӕ ӕфхӕрд адӕм се хца райстой. Зӕгъдзынӕн ма уый, ӕмӕ нӕ дарддӕры куыст цӕудзӕн ууыл, цӕмӕй цы ӕххӕстгӕнинаг хъуыддӕгтӕ ма баззадысты, уыдон кӕронмӕ ӕхгӕд куыд ӕрцӕуой, ууыл.